gynna, lladd, pryfal. Dyna gyd ydi gemau dyddiau yma, de? Mae'r gemau fel Call of Duty neu Battlefield yn gallu adlewyrchu rhyfel go iawn. You ever need Sawl front line mae Kevin Spacey wedi gweld. I'm Will's father. Press square to pay respects. Angladd, gweitha, rioed. Beth amdano rhywbeth sy'n trin rhyfel efo dipyn bach mwy o barch? O, mae'r bag gonsol mae hwnna, ta? Consoles! We don't need no stinking consoles. Croeso I fyd Warhammer, dyma lle byddwch chi'n ail-greu rhyfel fel mae o go iawn ond bod na orcs a bod chi ar ben bwrdd. Be di'r stori efo'r Lego? A dim ffigures Warhammer di rein? Wel, sori, dwi'n mynd i gael lot o amser rhwng hwfro'r llawr, golch chi llestri, golch chi dy drôn sti, roi cusan y ti amser gwely, a dyma'r diolch dwi'n cael, dyma'r diolch dwi'n cael! Isio game, ta be? Wnaeth Warhammer ymddangos gyntaf yn 1983 wedi ei gyhoeddi gan Ian Livingstone. Wow, be ti'n neud? Monolog am hanes y gêm. Fe dwi ddim chwarae heb gael monolog am hanes y gêm. Wnaeth Warhammer ymddangos gyntaf yn 1983 wedi ei gyhoeddi gan Ian Livingstone, yr un dyn roddodd enedigaeth I Lara Croft ar llyfrau fighting fantasy. Uffar o groth gyna boi. Er bod y rheolau wedi dechrau'n hollol ddryslyd ac wedi cyflwyno mewn ffordd hynod o amaturaidd, wnaeth o gydio yn ychymyg y genedl beth bynnag. Y genedl? Wel, dynion tewf y barf gan fwyaf. Nice one. Ac yn 1987 fyddaeth fersiwn futuristig o'r gêm, Warhammer 40,000 yn fwy poblogaidd nag erioed. Achos dim ond un peth sy'n well nag orc. Orc efo gwn. Gawn ni chwarae rwan! Ie, iawn, pwy tis y bod? Dwi'n un o'r ein? Wel, paid o rhithro mewn I penderfyniad. Beth yw'n ni gael golwg ar rhai o'r dewisiadau? Be? Na! Beth am gychwyn efo'r Tomb Kings, gwlad o mummies ar undead yn benderfynol o droi'r cloc yn ôl ac ail-gyflwyno traddodiadau barbaraidd y gorffennol pell. Si'n wedi dipyn bach fath o Gwilym Owen I fi. Yr Ogre Kingdoms, creaduriad mawr creulon sy'n treulio rhan fwyaf amser yn bita ac yn fodlon gwneud unrhyw beth am air. Boi go compare na. Y Lizard Men, creaduriad slimy dieflig wedi gyrru dan ddear oherwydd bod nhw'n gythreilig o ddrwg. Jonesy. Ar Skaven, hanner dynion, hanner llygod mawr, golwg y diawl arnyn nhw'n drewi yn fudur ac yn hoff iawn o dechnoleg. Na, sneb yn dod i'r meddwl. Gawn ni chwarae rwan, please! Wrth gwrs mae Warhammer wedi gadael y bwrdd erbyn hyn ac wedi neidio I gemau fideo ac I fewn I ffilm. Mae yna lwyth o gemau strategaeth wrth gwrs fel Dark Omen a hwn, Dawn of War, gemau dofn braidd yn ar y deg fel gwyddbwyll neu... Sorry. Warhammer 40,000 Space Marine, a welliant, bach o seithi, fel Gears of War, ond ddim yn cymryd y peth yn stupid o ddifri, na chi. Na chi neis. A wedyn dyna'r un ffilm Warhammer, Ultramarines, ath o'n syth I DVD. Dio ddim yn dda iawn. No, dyw Warhammer ddim wedi cael yr un renaissance o beblogrwydd a gemau bwrdd yn eitha byth cyrraedd yr un lefel a gemau fideo. Mae'n costio ffortiwn I cael armi at ei gilydd ac yn cymryd amser I ddysgu'r rheolau, ond os chi'n mysau cymryd rhan mewn rhyfel go iawn o byddach chi egni a'r brwdfrydedd yn y gallech chi'n neud lot wath na cael gêm o Warhammer. Hei! Fi'n barod nawr, tis y gêm? O, cool. Sut mae chwarae ta? A ni'n meddwl bod ti'n gwybod.